Олайкум ассалам. Тап жүрді. Күнім көлі өте саған қарып тұрған шығар ол. Бөлет! Құсың бұрып пиянған басқа обыры жоқ па кел? Ә, бірақ бешерең пиянған басқа ұзыққа түрдегі мейді обың. Бас, пияншик, күшісен. Ассаламу алейкум, достар. Наконец-то сіздер күткен клип шықты. Мына астында сілтеме бойынша көрсеңіз болады. Реакция біле. Фу! Қойшы! Білет! Бәріміз күтіп отырбек, үйдің ішіме Бақтидің клипі қашан шығады екен деп. Фу, білет! Тоқтап тұршы. Негатив жазайыншы саған. Бірінші, көрмей тұр, білмей тұр, естпей тұр. Қатпайды деп жазайшы. Эй, Ревайт, білмейсің сен. Өзімді қатсыз, масқара өзіншісіз. Көшені кезіп, тасқараңғыда гүлетемі жас қаланы. Бұл түнгі қала НКС. Бұл басқа қаланды, мен сен беймен деген емес. Керек емес, орды кәп сөз, хамеге құрмет. Бақы жоқ қайғала, қандай ру қаймілет. Бәрі білет бұл біздің байп, рэп өзіме найт. Еші найт, қалтама бенжімен, аяғыма найк. Егер деген сен байп, қымы уайм. Тардайым баяқтың мінез қарапайым. Жүремен ұмытпай көм. Нанын жеген болса бөлесіп. Салам алейкум, көшеде қасақ егірді көресіп. Нече боп тұрады өмір ғой, брат. Кейді бейкі өрмелейміз, кейді құлап. Өмір бізді конкретті сіндер ады. Снап отырмайман шылап. Мен как терминатор снап. Харекеттеміз, харекет етеміз. Арманғы жетуге. Басылсы басы бас. Толықтың ет етуге. Тоқтамасқа нон-стоп. Натрик дейес көл шумыстары. Бәрін бітір поп. Чот айтып жүрсіз бақты. Жоқ боп кетті деп. Аман есі жүрмен есі бені теріп. Жеп білеме мені керегі сізлегі. Таза трек мені таза рэп. Ес құлағыңа трэп. Кім о? Хазір! Хас қойып тұр. Соман. Диван Батыр. Ауа. Нижний Прабил. Ауа. 77. Як. 777. 777. А. Е, брат, сен өйтіп әуіреуім ақ қой, сен отырсың. Хау-хау. Саған ойласып пен кейін ғой, брат мен. Аха. Саған клип, рэп бар ғой. Соны қалай істесе болады. Сіздерді опыт барлау ғой енді. Адамдарға жағыну қиын болып кетті рас. Е, брат, о адамдарға ытпар бермей ақ қой. Адамлар аузы кейін айта береді ал. Комент жазып жатқандар ма? Талап жоқ та. Үйінде шымшақ иіп, негатив жазып, ойына келген жазып отырыпты да. Брат, сенің реплең нық кетіп жатыр. Тұрсың, чот кетіп жатыр. Баса бер, брат. Габым жоқ мені танымағаларға. Сәлем тік мені сағынғаларға. Өнерімді менің бағалағаларға. Қалғаларға не ойнап беру керек па не шағалаға. Көрінбей жүрдім қап-қара Панамада. Кеше біреу мені өтіріп кет танымады. Ей сен бола бер әстен. Менде пәстен көтерілді мәстен. Несі жоқ? Болады, брат. Ал, яқшы ал. Айтқандай жаңағы өкпелеп, не ғып жүрмей асма? Е, яғыл. Жобың қысы өтті ағы. Е, яқ. Ата жазып тұрың, үнтінде сіздер қызық емес, білесең ғой. Болады, яқшы. Давай, болады, брат. Яқшы, таза хит күтеміз. Өзінше әт дейді, күшәм жоқ ол бір қыздың ұрғандай олар. Тарс-тарс етіріп, ұрмай ма адам ұрғаннан кейін?